Dimbano oras manen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Intay po oran tintero adipintin. Sino ito? Day tagayam ti planom, senyorito. Awat ti sabali ang mapabasol iti daytoy. No din ni Jubilarde. Ang pinalas kayo ka na, Jubilarde, senyorito. Sigurado nga ado ti may raman iti daytoy a plano. Baldo, agawak ti maneho. Well, senyorito. Pasensyakan, ta anak nagpadipintin. Agdiretsuak. Sana bale. Agyaman naklangan manong. Nasiputak tilugan ni Alex. Nagpadipintin na. Manglitag ako itidalan. Masapol ang malapdak no anyaman ti pampanunutan ni Alex nga aramidan ijay dipintin. Abay ang nakaul-ulimat dito eh. Awan ti matatao, Alex. Huwag nga rat, Alex. Pasigan nakarigapan tinitaw, takiti papalaya nakita. Walang peso! Awan tatawa dito eh. Kaya't kadi asawan na pimanawan, takiti bumarangay dito eh. Sige. Puuran nyo amin ababbalay dito idipintin. Sige! Puuran nyo amin ababbalay! Awat si Batyo! Palpag na jay! Iti ayan ko ti punteriya na! Sakti palpalto ganda! Karadwa! At kakabutor! Dagiti ako natin. Tatalagang kaya maadakas ti plano na dititipintin. Dagiti dan. Sapsapulan na tinagpaltog. Palpaltog na dito yan. At ay ako mano dito eh. Sige! Sapulan nyo tinagpaltog! Sapulan tayo! Kahit lumaki tayo! Paltugan nyo agabot! Nilakit ni Jubilarte na jay! Sige! Lumaki tayo! Dahil manay! Nagpaltog manay! Kumalis ang manay! Uray anya ter aramidan nyo. Saan dat ama sa pulan di tinaglamanakan. At adda kabisadok da ito'y alukar ng tayo. Dajay, pimanaw dan. Takrut na matgayam. Inakitaan na iti mapupuan. Padayta. Naidepan di apoy. Naipadlakit din. Tanaidep ko di apoy. Tanong saan? Nairaman kumamot na itaan ka itibangin na kalabaw. Atiya, kasta tinapasamag? What, senyor? Saan niya makita no asino ti agpalpaltog, senyor? Iso ako na ni senyorito. Ano say sayat langin no pumanaw kami dyan. Panagkunayo ka di kat ni Jubilarde na jay? Diyaga mo, senyorito. Lalabit nga iso, senyorito. Nasaysaya at lang napasapol tayo iti polis dahil jay a Jubilarde. Pulis, senyor. Saan, Lolo? Sana mabalin ang makibiyang dagiti pulis dito eh. Agam iho, nasaysaya at no tumulong dagiti polis. Wanyag peso, senyorito. Saan ko nakmet? Kayat ko asakto timang kemagken ko na. Asaan ket adagiti pulis? Sige. Makamuka man langan, Alex. Wan, Lolo. Siyak ti makamo. Jaksar dengan dayjay a Jubilarde. Nakasilog ti mansyon ni Senyor Pedro. Bukasta. Di ta mansyon kayan da ita. Urayat ang makaturo da. Sakbay asar kat ti mansyon. Kat sinirak ida amin. Da kayo, Rudy, Brendo, tulungan nyo da Baldo kan Doro nga agbantay.
ang mga no adda dumteng akabusor. Wen, Alex. Arek na to, Alex. Agyaman ang kada kayo. Hindi ka nagdanag. At danto itad ko asweldo yun. Oy, da kayo ato ha. Da kayo te agbantay dito eh. Saan kayo matmaturog ha? Agsisinoblat tayo ang maturog, ah. Umuna kami ang maturog. Kita kayong tubat, intunda kami. Tiyag bantay. Wala. Agsisinoblat tayo magbantay. Narigatan. Ang mga namastrag na tayo, tikabuson. Nakakalayat ako. Nakastrag akong iti nalaban ti mansyon. Gapo iti inaramid da iti dipintin. Balsak mat ida. Aramida tikas iti inaramid da. Puurak matoy mansyon. Malakala nga mapuuran da ito yung mansyon. Gapo tanda. Kanagdapay. Madamdamapay. Agramaraman iti entero mansyon. Pagyanak di kay kat balik iwan ita. Sino tinawara may dimansyon? Tawasan niyo kami, senyorita! Tiko, check! May urang matip! Tagitawanan ba yun? Sayang ti kwarta kiti silan ko. Ato dagi ang kwarta. Jak na ispal ti kwarta ka. Senyor. Ano, senyor? Saan tayo na malagdat niya po ito nagpapigpig sa? Salba! Matay tayo lakit dito sa tayo dimansyon! Dagayo! Awat pa'y serbiyo tagapantay. Salbag kayo! Senyor, awanan. Awanan ti maramidan tayo, lolo. Hintayin ni Jacinta! Mapantayon ijay asyenda. Amangan no delikado tayo dito yung mansyon. Ano to dito? Amangan mo ito, rito sa marunong at pabutakanda. Hintayon! Mapantayon ni Jacinta! Nagasat kayo ta nakalasan tayo. Ita. Agsubli ka na kayo ti inarami joy di pintin. Dayjay. Pumanaw dan. Nalabit na mapantay di asyenda. Pumanaw ak matinita. Agraman ti Kotsek. Nairaman na napuran. Panyarod. Senyorita. Sigurado. Jubilar de kaya kinaramit itigay dyan, senyorita. Awanan ti sa balipay. Aging gaita. Diyo pa'y nakamagdaya tao. Senyor. Ala, agawan tayo ti magna. Ay, ginangag ko asaritaan na Senyor Pedro. Napooran ti mansyon da. Ala, asino nga ta tinangpor? Ay, inak to ibagaday ti abanat ka ni Senyora Lorna. Agawan tayo sa gana ito kapit. Wan, duraw. Mabiit lang. Apay, pudno ka di napooran ti mansyon da Senyor Pedro. Wan! Kat ni Marciana nga ay. Ayan nan. Pimunawan! Pawan na dyan mansyon. Ano gawin me? Ha? Napanan na nga ay. Diyan mo! Asino, tinangkuor? Pawan sa bali. No dinidyo verde. Anya? Hindi ka sumano. Isa ka na magtigapini. Iwan, nagpasan. Iban ko ang tikapiyaw. Alex, iho. Kastoy ka dilatan ti mapaspasamak. Kung nagngaminkan ka, anasay-saya at nuagpatulong tayo kadag iti pulis, tayo sunan ti mangsapol kini Jubilarde. Udlo tayo ta, senyorito.
Kaya't masawan, senyor, nalalaying at talaga dagiti pulis, ngamda kami. Sana kasta, Baldo. Ngam nabibiit ti trabaho da. Saan? Bayan nyo laeng, Lola. Awan bibiyang dagiti pulis iti daytoy abanag. Pudno ti kunan ng senyorito. Senyor, makamu kamin ken ni Jubilarde. Bueno, makamu kayo nga rod. Ngam ipasigurado yo ang mairing pasyon day jay a tao. Naimbag nagsapayaw, senyora. Ay, nabannoga ka nagtartaray ngay may dito'y ayan niyaw. Oh, apay. Kasla na patag ti ibagam, Chayong. Wah, ginandawaya ti may, senyora. Na nakaturog pa'y da senyor. Umay ko ipakaambaw at imansyon niyaw kat napuuran idirabi ay. Anya? Wan, senyora. Oh, Kat ni Jubilardi ka na o tinagpuan. oh. Pinuoran ni Jubilarde. Iti anya aga po. Uy, hindi ka mo, senyora. O sige, inakal. Imay ko lang padamag day ta kada kayaw. Tapno maamuan yung mata. Sige, senyora, inakal. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, senyora, iti mat kalsadang agturong ijay dipintig, tinangiturungan yung iti kutsay. Mapanta ijay dipintig, Mercy. Kaya't ko ang makita ni Jubilarde. Ngam, senyora, amangan mat no agpagad tayaw. No kaya't mo ti agbati. Isardeng konti kotse, kat bumabakan. Ha? Ay, ini, ay isan, senyora. Ala, makamu kayo nga rudan. Sana kung ngagsaupay. Ay, senyora. Apay ngay. Napuuran mo tan ti babbalay dito'y masungad. Talagang awan ti matatao dito'y senyora. Nagtatalaw at talagan ti tattao dito'y. Sino nga tatinang puor iti babbalay dito ay? Senyora, amangan matno da senyorito Alex tinagpuor dito'y. Anya? Dahita tiga po na apinuuran mat ni Jubilarde ti mansyon niyaw. Ha? Iti damaw, tinuuran da senyorito Alex ti balay ni Jubilarde. Sa idikwan, napuuran mat ti farmhouse. Ita, adda napuuran na babbalay ditaw. Kalpasan na, napuuran mat ti mansyon. Ay, anya nga iti kayat naasawan? Sa anak nga taan nagbiddaw, senyora? Nga amangan no da senyorito Alex ti akin gapuanan iti daytoy apuaur? Isuan na puuran mat ti mansyon niyaw? Jack ab mo, Mercy. Oh, apay ajak makita ni Jubilarde. Kaya't ko ang makasarita. Iti daytoy ang mapaspasama? Panagkunayo ka day kat agpakita pal, senyora? Agam kaya't ko ang makasarita. Iso nga agpakita ko makaniak. Sana dakas at taon ni Jubilarde. Iso apat tsak, adum ngag iti ibaga. Da Senyora Lorna ken Mercy dagiti nakalugan iti kotsa limabas. Amok. Atapon na asyak tinampur iti mansyon da. Ket syak mati kagara na ditoy. Ngem sana kung nagpakita kan ko na. Awan pasol na. Ket jak kayat amay ramraman. Iti kanito amamuan da Senyor Pedro. Anak kasaritak ni Senyora Lorna. Sigurado adusa.
Awan tinagmamaayan ti mansyon. Talaga anak ko oranan. Oh, anya ka di dagitoy ama paspasabak. Kasano itanday ti mansyon, Senyora? Diyaka mo. Makaamon ni Pedro. Senyora? Umaykan. Umunagtan iti kotse. Tamapantan ija asyenda. Anto ti inumin nyo adyo, Senyora? Senyor? Agyaman kami, Chayong. Ayaw bandaklatan, ada kasapulan niya. Sige. Pedro. Iti anya aga po anapo oran ti mansyon. Nakita mi itay. Katawanan tinagmamaayan na. Wah, sana bale. Tasapsapulan da Alex tinangpur. Asino tinagpur. Ni Jubilarde. Apay apinuuran na. Amangan met no adda makagapo. Tanya ko mati makagapo. Gap-gapo mi ijay dipintin. Gapo takayat ko ang makasaritan ni Jubilarde. May papan itinayta na damag ko. Ngamawan ni Jubilarde. Diyaka munuan niya asulit ti lubong ti ayan na. Napan kayo ijay dipintin? Wan. Katamom ka di tinakita mi ijay. Ado ababalay tinapuuran. Aniya? Saan nga ta agapuanan da Alex dayjay? Iso nagibalas mat ni Jubilarte. No iso man bilang tinangpuor iti mansyon. Saan na mabalin ti kastoy ngay naramid na? Sino man namang kalaban kanya? Masapol nga agikaro. Pedro, saanan nga agpating ka daytoy? Balam-balas ti mapaspasamak. Ipasigurado mi Mike, ada kami ti manghapak. Kasla timel lang dayjay a Jubilarde, no idilig ka na kami. Saan na ka pumanaw dito dinitin? Agtali na enat nito eh. Tamangan man niya pati aramidan ni Alex. Jubilarde! Ha? Tatakos mi? Anya ti aramidem dito, oy. Saan mo ka di nga amo adelikadon da ito alugar? Kas makita mayt. Napuuran dagiti babalay dito sungaban ti dipinting. Amok day tata. Isungadak dito eh. Tasyak amis mo tagbantay. Ha? Gapuanan dagiti kriminal at tao daytoy tata. Sanda maming kang agaramid iti kinadakas. Barok. Adon ti may ramraman, gapo iti apayo. Apay no agpatulong kan kadagiti pan nakabagiti lintag. Pan nakabagiti lintag. Awan dati pamati kon iti day tata. Panagkunayo ka di. Ket maipayan iti hustisya tinapasamang iti pamilya. Saan, tata? Barok. Saan da pa'y lanapnat? Pinatay dati pamilya. Ngam kaya't dakpay lapatayan. Anya ka di tidakkel nakabasulam kadakwada. Tapay akas to iti mapaspasama kada kayo. Isuda tinakabasol kanyak. Gapot na pinatay dati pamilya ka. Ha? Umlag kayo tatakos me! Sige! Amin na makita lo ataw dito eh. Paltugan nyo! Wala Alex! Magruno tayo dito! Pularte! Ha! Rumpun na ito namatay! Sige! Aggunay kayo! Talaga saan nagsangtong dagiti awanan pa yun. Anya ti aramid ng barok? Basta di ka pumampanaw dito naglimang ng tatata. Sangwag ida. Ha? Ha? At kapinaltugan da! Dito ikaw lang. Sangwag ida. Dahil ti may sa apasurot ni Alex. Napuntahan. Umakarak dito ayan ko. Napuntahan ni Rudy! Delikado tayo! Asulitin ako mo! Sakto po ito niya! Ang mga kanay bag!
senyorito. Nga tayo dagiti doa kakadua tayo. Anya? Intayon, senyorito. Siglat at talaga tayo dyan at jubilante. Di tayo namnamahan nga dagay medyo dipinting. At adda makaritak iti daytoy. Awaran na kiti, duha ka duha tayo. May pagtasan ka niya nataman iti pala kanibal daw. Hoy, Rod, senyorito. Nagasgasat ta. Ngam isuda. Di ayop at jubilarte. Senyorito, naskala na mangala kayo pang itidad dumaapasunot yo. Tapno agda proteksyon nyo. Narigata. Sa anak mo tin apo manaw dito, baro. Tapno adda katulong ang mga agbantay dito. Amin na makita ta tao dito'y dipintin. Nas ka na bagaan ta apo manaw da. Kat saan da kumapay lang nga umadak dito. Sige, tata. Ngamjak kaya tamay raman kayo. Sa anak mo't siguro amaan ano barok. Kaya't ko ti makatulong ka dagiti tao dito. Iso ama kipagbantayak may. Sige. Agyaman at nukas tata. Aganad kayo kumakanayon. Di ka agda nagbarok. Agan anadak akanayon. Kan may sa lakaya kon. Kan awan meten pamilya. Iso ano da ito'y manti pakatayak. Sana balen. Saan? Basta aganad kayo. Tadyak kaya't nga dadakas ang mapasamak ka dahil. Ay na! Apay ka di nga agda ka manin dito. Lakay pikto. Kat amumat at delikado dito. Umay ko meron kita dagiti dingwen ko. Bay-bay ang pailang dagita dingwin mo. Saan kan nga agsubli-subli dito? Tadelikado. Apay nga ron nga da ka dito. Sakti may isang agbambantay dito. Aya, Iso apo manaw kan dito. Kat saan kayo kumapay lang nga agsubsubli dito. Gapot na may isang makayo lang. Iti na minsan. Agda na paltugan dito. Iso abagaam dagiti amamom ataga dito. Tasaan kayo pay lang nga agsubsubli dito. sige. Saan nakarodan nga agsubli dito. Ngam kasanon ti balay mi kan ni bakit kao. Ay, bay-bayan nyo lang ta. Awan ti mga alay ti balayaw. Kukuha yung matlaan. Nauna yan ti kastoy amapaspasamak. May ramraman da tao iti ditay met bason. Ala. Awanan ti ado pay asaw. Ala, pumanaw kan dito. Ang mga no may sagmak ka. Namaga kami ng dagiti nakita at tao dito'y dipintin, barok. Agyaman at tata. Tata Cosme. Takay na bagaan nyo matin dagiti tao. Kaya't nasawan. Nakapanaw lang dito'y. Iso anas kan mat apumanaw kayo dito'y. Ha? Diyak kaya't may ramraman kayo. Awan mo tentirong bangaramidan nyo dito'y. Iso nga madayo kayo pailahan. Kasano, no po, randaman ng dagiti babalay dito'y. Anya? Bay anak latan, barok. Narigat no awan ti agbantay dito'y. Iso asakon. Naska na makasaritak ti gayem ko ijay sudat. Agpasudat tayo inton bigat matlaeng. Anya ti aramidan tayo jay syudad, lolo? Kasapulan tayo ti adwa tao. Iso akasaritak ti gayem ko ijay sudat. Tado ti kontak na atat tao. Anya? Saan ka nagkadkad pa, Alex? Para iti pagsaya at ang matlaeng daytoy. Me, da Senyor Pedro Terimor iti farmhouse. Isuda nga upat. Sa di mo tati papananda. Dayjay, naglugan na ni ti kutseda. Sa di mo tati papananda. Amangan no agsubli da di pintin. Amangan no anya ti aramiden na. Inak mangala ti kabalyo. Iso ti aramatak. Ket manglintagak iti dalan nga agturong ijay di pintin. Dumagas tayo ijay di pintin, Alex. Kaya ko ang makita day ta lugar. Sigurado kayo, senyor? Buwan, amangan pa ikit di numaranaan tayo ni Jubilarte. Kat mapatay tayo. Sige, Baldo! Ituro mo ti kutsi, ijay dipintin. Sige, nuday tati ko na yo, lolo.
Nasaya at may... Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Apa nga yung sardeng mo ti Kotse Baldo? Senyor, senyorita, addan to gundaway a mapantayo ijay dipintin. Tinaskan kumaita, ket mapantayo ijay syudad. Importante ita ti maala tayo nga agbalin a kakadwa tayo. Wah, sabagay, husto ka, Baldo. Sige, i-welcome ti kotse. Tagpasudad tayo nga rod. Areglado, senyor. Darasam ka, Baldo! Masapol ang makadanong taadagos iti dipintin! Ya! Ya! Dito'y abanda ti mabalin a pagparkingan ni Alex iti kotse na. Ngam, awan mo't dito'y. Hey, mapantay ti dadya banda. Hey! Nakita ka ang nakakabalyo ngay may ditoy. Iso asinurot ka, Jubilarde. Katakos me. Nangalam iti kabalyom. Ijetsin Deliverio. Awan ka di tinadlaw mo akot ngay may dito'y. Awan mait. Adak itay iti sungaban. Ngamawan mo't nakita. No kasta. Saan nga rod adito'y dipintin tinagturungan da Alex? Saan? Gapot ajak nakita ngay may da. Madlaw ko matlaag. Gaputawan mo't jeep ditoy. Iso ano daw may alugan. Sigurado nga isuda. Sige nga rod tata. Talaw-lawak ti dipintin. Sige, baraw. Nanawlang kang pintero at dipintin. Kaya't masayat mo. Katalaga pimanawan da kita din dito eh. Tano di da pimanaw. Talaga mairaman da iti kinandakas ni Alex. Rita, kumusta dagiti mo? Nasaya ti panagdakkel da, senyora. Into no may abulan, mabalintay tumanen ti agapit. At maila ko manen. Rita, pasensya ka no saan ka nakatultulong kan ka. Kas langamin kanayon nga kapsuta. Gapo iti kanayon apan ang pampanunot ko kan ni Alex. No may papan dito'y kataltalunan, senyora. Saan kayo ngagdanag? Kasaan niya baybayan? Dito'y kami ngagbibiyag, senyora. Isuasaan mo't ang mabalin, ang baybayan mi, dagiti mula tayo. Rita, Senyora, saan kayo ngamin akanayon nga agpampanuno? Taday tamat bagiyo, tinakakaasin. oh, Ang mga nuag sakit kayo iti dayta. Iso apang kaasiyo, diyo baybayan ti bagiyo. agyaman na Rita. Aramidak dayta para kata kayo at trabahador. Agyaman na, senyora. Huwen gayam. Umay kanto ija mansyon. Talam ti kwarta apang sweldom kadagiti tao. Saan ka na matulungan iti dayta abanag? Makaambo ka pa'y laeng. Well, Sige. Uminom ta itinalamiis a Diyos, Sotero. Agyamanak, senyora. Nakapasyar ka man. Nabayag asan ka nga imay dito mansyon. Wan, senyora. Kaputan na panak pa idi ijay pagminasan. Kaslak simot-simot ang nagsabay ti apoy. Ha? Gapo iti ayat ko ang makapulapol ko kuma ni Alex.
Kan kayat ko kumaamabagbagaan. Nagdisnudo ak ana pa ni Jay. Iso ana padasak materiga ti Jay. No kasano at tratuan na dagiti trabahador da. Napan ka ijay. Kat, anya tinapasamak. Iti na minsan. Pinalagipak ni Alex. Ngam, saan na kayong kaskaso? Sipod day di apan nakisarita ken ko na. Liniklikan na kon. Ha, Nagbalinak met abalod. Ket napadasak met tinasapli-saplit iti latigo. anya. Nupay kasta. Awan anyaman na kanyak dagijay. Senyora. Tinasken. Ket napalagipak ni Alex. Nakakaasi dagiti trabahador ijay. Gaputa, kalpasante pa nagtrabaho da iti aldaw. Iti rabi may kulong damat. Anyan. Ngamiti sana ni namnama agundaway. Dimtang ni Jubelarde. Kat winayawayaan na kami. Ha, Wan, senyora. Talaga na saya ti panagpuspuso na. Tauray pa'y amo na asyak ti ama ni Alex. Inispal naklata iti pakatayak ko ma. Inispal nak iti imad na Doro. Ken Baldo. Inyura, umunag tayon iti mansyon. Anya pa'y laangay tan aramidin nyo dito'y ruwar. Rabi ay. umuna kalaktan, Mercy. Kayat ko ti agpalamiis diti paraangan. Kayat yu tagpalami ace. Unang, adda ur-urayin nyo asumangpal, senyora. Ha, Ur-urayin nyo ka din ni Jubilarday, senyora. wen. Ur-urayak. Tabaran na isarong itaarabi dito'y mansyon. Senyora, Kayat ko ang makasarita. Iswasapay lakuma, taumay. Aginayat kayo ti panagpataray mo, Baldo. Tapno masurutan da ka ti sumarsaruno ka na tayo. Wan, senyor. Ato na simurot ka na tayo. Sa napulo namin, senyor. Nasayad, Matt. Tapno at damang lapad kini Jubilar di maumasdag ka na tayo. Senyorito, aduda ang makalaman ni Jubilar. Itatagda tayo dito asyenda. Kaya't ko ngay palagip ka na kayo. Anaskan nga ramidan nyo ti trabaho yo. Dalawag kadimot lang. At damot paltog ti tunggal may sakada kayo. Isungawan parikot yo. Ket di ka danag. Tad damot sweldo yo. Manipod kanya. Bantayan nyo dito yung farmhouse. Tapno awan ti asino man ang makastrak akabusor. Protektaran da kami kini Alex. Reglato, senyor. Pataramitan ni senyor. Saan kayo ang makasubli jay syudad? Aging gaasaan amalpas ti trabaho yo ditoy. nakatuwa kayaon, duraw. Pasig kayo adi arangas. Kaslamot kan adda mapanyo patayon, iti kasta. Talaga nga da. Ala, agawa ngay sagana dagiti kanan may. Ay na, tulungan na ka. Nakatuwa kayaw. Diyak kabalan ng isagana amay. Mala, iwaras mo dagiti plato iti lamisaan. Tamang gao account. Sige. Uy, gayam. Asino, di ko na mapatayan yaw. Medyo bilarday. Wan! Ala, agawa ang tiyagi dasar. Pabisin ka ben. Oy, sige. Tulungan na, taklo madi eh.
Nasaya at tada ka dito'y farmhouse, Alex. Anya man ang tibagayo, Lola. Umaydak manen sermonan? Gaputa di kay mamingga nga agar aramid iti takas. No day ta ti ibagayo, iso nga imay kayo. Pumanaw kayon, Lola. Tadyak kayat adenggen dagitang ibagayo. Iho, gusto ko man ti mali nga aramid iyo. Tano di ka mamingga. Amangan no day tantubiyag mo ti agpagad. Huston ko nakmat, Lola. Sarden ang dahon. Manipod dito'y ayan kong agpalpaliyo. Makitak dagiti lalaki ti arubayan. Sino dagita? Ha? Inruar ti may sa lalaki ti paltog na. Siguro, dagita alalaki ti kabarbaro a pasurot da Senyor Pedro. Aduda mat nasken ti panaganad ko ita. Jak basta-basta mastrak ti farmhouse. Amangan no di mo ida kabaalan, baro. Tako namat nga imado ti pasurot ni Senyor Pedro. Atakos me. Iso nga ganad ka. Kenas ken mat ti panagsanay mo. Papigsam ti bagim. Tapno malabanam ida no bilang. Ken maprotektaram ti bagim. Talagang agsanayak tata. Gaputa saan lang ada Alex ti makalaban ko. Imadudan. Wan barok. Agsanay ka mat iti pannakilaban. Ken urean niya aklas iti igam. Ken kanayon latta ti panaganad mo. Taag may saka, barok. Alex, kayat ko nga ipasar mo ije pagminasan dagiti kabarbaro a kakadwa tayo. Tayin to naga nga ijay tumot lang ti pagtrabahuan da. Una, lolo. Ayabam da baldo kendoro. Tayo suda ti kadwayo. Matungpal, lolo. Kasanaitan baldo. Maduktalan dati na pasama kiti pagminasan. Basta di ka padlaw, Doro. Sige. Wanya, mapantayo ka din? Wan, senyorito. Mapantayo. Apay akastoy dito eh. Apay napuuran dagiti kalapaw pagturturugan tayo. Unirod, senyorito. Mas dahil kami. Anya tinapasamak dito eh. Kitaan niyo dagiti trabahador. Ang mga no nakalibas da. Wan, senyorito. Doro, okay kan. Mapantay ti kulungan dagiti trabador. Basta di ka bidot iti panagsarita. Tanong bidot ka, sigurado madaksan ta. Oras ka. Ang madampi pa nagsaombal daw. Umay kan. Nagsublitan iti ayan ni senyorito. Kahit kampay iti, mas daw taan ang takwa na awanan dagiti trabador. Anya itan ti aramidan tayo, senyorito. Jak mapalabasin daytay. Sigurado ani jubilar diti aking gapwanan iti daytay. Kasalanitan, senyorito. Agsubli tayo ni Jasyenda. Ayabamon dagiti kakadwa. Paltog dahil ko ni Senyor Pedro. Ngay sumtungot lati aramatag amang kutas itibyak na. Jubilarde. Adalugan nga turong dito eh. Nakita kiti songaban. Natanawagak. Anya? Ang mga nuda Alex. Pagawaan nyo tata. Mapan kayo niti paglamlamangan nyo. Kat di kayo rumrumari jay. Nga uray anya ti mapasamak. Tarasan nyo. Ay, uwan barok. Aganad ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan
iti sumarunungayin kami patalatang. Sige, dumsag tayon. Puuran niyo amin ang babalay. Nalawag ka din. Tatakos may. Ay, Jubilarte, kunak no ka busuri tayan. Si kamat gayam. Agyan tayo latan dito ay. Kasano day taan? Abang ano niya ti Aramiden da Alex dito, oy. Pay ano niya ti aramiden da. Tinapatan niya. Saan kayo ang maisadmak? Ang mga no may damanin puuran dagiti babalay. Pay am latay da. Aramiden da ti kayat da. Sa nabali. Kaawan ti tawa maisadmak. Awan maaramidan tayo itatata. Iso abay-bayan nyo lang ida. Aduda, ket awan ti bael ta kadakwada. Awanan, senyorita. Mapuuran amin na nababalay dito ipipintin. Dayta ti may parber. Kas-kasukat ti naramid ni Jubilardi di pagminasan. Awan titataw dito, senyorita. Nalabit. Nagpaknida aminan. Sana bale? Tinapatag. Puuran nyo amin ababalay. Awanin baro. Pinupuran dan dagiti babalay. Gagirang kasaritaw. Anya pa iti sumarunong nga Aramiden da. Ita, ta pinuuran da amin ang ababalay. Nalabit nagpatingganan. Gaputa awanan ti sublian kapay ditoy. Baro. Alpas dam ti kay kayat da nga inaramid ditoy dipintin. Iso saan damat siguro nagsulit. Baldo, napuuran nyo ka di amin ang ababalay? Juan, senyorito. Awan tinatda. No kasta? Ayabamon dagiti kakadwatayin tayon. Arreglado, senyorito. Awan day baro. Napandan. Ay, awanan. Di mapu amin ang abalay dito'y dipintin. Dagiti ayok. Pakaragsakan dati mangdangran iti padadataw. Pakaragsakan dati agaramid iti dakas. Agraman ti kalapaw ko. Napuuran na rin. Nadingit hagtata. Nupay kasta. Agaramid ta iti kalapaw ta. Ngam iti nalingad. Daytay saan amakita. Uwin baraw. Tano di ta agaramid iti kalapaw. Anya nga iti pagnaidan ta. Sige tata. Senyorita. Amangan mat no agibalas dahil dyan Jubilarde. Nga po iti inaramid tayo di dipintin. Uray pay. Ngam saan tong agbaligi. Gaputa adu ti gwardya. Sana basta makasidag. Sa bagay. Isungawan ti pagdanagan tayo, Baldo. Ala? Uminom takit di. Juan, senyorito. Bayam da doro di tarwar. Sana rumbang nga uminom da. Gaputa agbantay da. Ginurno mo mutin dagiti manok kan baboy mo tata. Why, sayang may. Sana balay. Saan nalingad dito'y ayan tayo. Igalot kulatan dagiti baboy ko kan dagiti puon ti kayaw. Ket dagiti met manok. Yaramidak iti kulungan da. Sige tata. Tulungan kayo nagaramid iti kulungan. Sayang nagpeso dagita. Mabaybayan lang. Ado ti binguan anatay baro. Sayang dagi dyan. Dagito'y laad da dito'y ababoy kan manok tinatiliw ko. Tarak naglaangay. Onya, kumusta ti panagwardyayo idirabi, Doro? Awan tinadlaw ni Hamad eh. Senyorito. Nalabit. Maputangan nagbasak-basak na dyan Jubilarde dito yung asyenda. Ket dagiti kakaduam ang nagwardya idirabi. Awan ka diti parikot kadakwada? Awan senyorito. Magudwa ti grupo. Ti daduma, agwardyada itirabi. Iti aldaw mo ti daduma.
Wan, senyorito! Sige, makamo kayon kini Baldo iti dayta abanag. Mangpili ka iti kaduam apang rabi. Ket dabaldo met ti pangaldaw. Nagsapa ka na nagriing baro. Kaya't ko ti agjaging Tata Cosme. Ay, nasaya at dayta. Tapno mawat-wat ti bagbagin. Ken kaya't ko sa rungkaran ti amok analayng iti martial arts. Kaya't ko ti agpasurokan ko ana. Nasaya at dayta baro. Kasapulam dayta. Nang runa at damangisiksikat iti biyag mo. Ken rumbang lang agsanay ka. Gapot ako na mga imado ti kalaban mo. Gapot ta imado ti pasurot ni Senyor Pedro. Udno dayta tata. Sige. Rumwara kong tayo nakagjaging. Anta kadipay plano yung amang lukat iti pagminasan nyo, senyor? Adda, ngam saan pa'y nga ita. Manglukat to ti pagminasan, no awanton ti disturbo. Inton mapukaw ton, dayjay a jubilarde. Wan, senyor. Sabagay, awan met isabali ang kalaban nyo, no di iso lang. Nanayas ton ti panagtaray ti pagminasan, no marisot ti problema ita. Kat dayjay a jubilarde ti problema. Tignaws, nakabordatan. Nalpasan dagiti binordaan ta. Mai-deliver ta matlangan. Pasig nga order dagitoy. O, nanti. Kitaan nyo man kitdi. Amangan no adama diti pa nakabordaan na kadagiti nalpas ko. Tatas-tasak. Nakita kon, kat awan ti reject. Nagpipintas damot. Pagsayaatan na, ta ikas damot. Hehe, sabagay. At dalat tamot utang ang gumsa na balen. Tagbaybayad damot kitday. O, nanti. Iso nga awan pa nakalugi ta. Ay, wan. Ala, isimpatan dagiti ritaso. Kat kupinuntan dagiti nabordaan. Nose, nakaturog ka ka din. Saan pa'y, anti? Saan ang makaturog? Nauray pa'y nabannog ta itay aldaw anang ipan iti order da, abinordaan ta. Ay, libnaws. Agingga ka di ita. Kat awan pa'y malagip mo, maipapan iti bagay. Kwa. Awan pa'y, anti. Anya? Kasano daytan? Apay nga awan apulos malagip mo, maipapan iti bagay. Diya ka mo, anti. Ala, sana balen. Tinaskan ita, kat nasaya at ti kasasaad mo. Anti. Ala, pilitan tangarot ti maturog. Tamasapat ang agring inton bigat. Mapanta ijay umata. Kumusta ti pa nagpasurom iti martial arts baro? Nanayunan ti amok tata. Kuna dyan amok, nalay nga kanon. Ket, kuna natulungak langan nga gisuro kadagiti agtutubo. Ay, nasaya at no kasta. Angam saan ko kaya pinatgan? Amangan ngamin, no itikadak iti gym na. May sagmak tulaan kang ronan dagiti ubing. Sa bagay ta sigurado adida kasar dengan da Alex. Sa pulen da kalakit de. Sigurado day Tata Cosme. Sige, maturog tan baraw. Saan ka nga rod nga agpuy-puyat? Tapno kanayon ka napigsa. Tapno inton masalaw mo dagiti kabusor mo. Napigsa ka, amang laban kadakwala. Kapayag matan na sangin imay jay pakir ni Jubilarde, senyor. Anya nga taytan tinapasamak kan kuana. Sapay kumata imadayo ditoy. Tapno sumardeng matan ni Alex nga agaramid iti kontra kan kuana. Day tamat ti kunak, Sotero. Takanayon ti panagdandanak ko. Nga amangan, no agpinatay dan tukit di. Sapay kumata sana mapasamak na ita, senyora. Malidlidayanak, Sotero.
Gapo itinagpampanagan ni Alex. Makasangitak amang pampanuto. Senyor, antay may nagitulong. At kanong lalaki asimra kay Jay Mansyon nga yan da Senyora Lorna. At pinunag kanupay ni Senyora Lorna. Sino na ita lalaki? Diyan ka mo, senyor. Basta ako na damat alalaki. Pamangan mo ni Jubilarde. Agawaan nyo. Ingkay tiliwan. Agyaman kami itiinyag mo akarnit og samang sutiraw. Awan anyaman na. Sapay kumaa tamangyag kay tumanan. Areglado, basta damaano pa. Sige, inakon. Senyora, mapanak pa eh. Wen, katagyaman kami iti isa sarong karmo. Ay na senyora, kay kayat ko ti karniti og sa. Naimbag tanang yagmanan ni Mang Sutiraw. Lalaki na mo nagtitiponsyon. Senyora! Ha? Apay anagado kayo ngay may dito. Apay, asino ti sapsapulan nyo? Ti lalaki na mo nagtitiponsyon. Asino na dyan, senyora? Kunada, adda nagipulong kada kayo. Wan, senyora! Ano? Parwaran nyo! Awan ti lalaki ngay may ditoy. Parwaran yan! Bilin ni senyor, asukimatan ni Tintero Manson. Sige, agsukimat kayo no day tati kayatyo. Ala, umunag kayo dito mansyon. Sige ka ba? Umunag tayo! O anya, adda ka din nakita yung alalaki dito'y mansyon. Una dapat nga may nga dalalaki ang pinaunag nyo, senyora. Kaya tamangan mo ni Jubilarde. Adda gayam agipulpulong, ah? Ha! Adda nga rod traidor, kadagiti trabahador. Saan yun nga ilibak? Tamangan lumadaksan kayo, kini senyor. No asino man dayta ang nagipulong kada kayo. Agul ulbod laon. Ulbod dayjay no asino man. Ha! Ti tao ang nagipulong kada kayo tito saan nyo. Gaputa ulbod. Ala! Ingkayon! Kan iparang yun no asino man dayta ang nagipulong. Tasyak amis mo, timang tibab kan kwa na! Isunod yung tao, timagin mo, senyora. Si kagayam, ah? Nasaya at titratok kada kayo at trabahador ko. Ngam traidor kayo. Yar aramidan dak iti basol ko! Udumat nga ni senyora. Ada nakita ka lalaki ngayon mo nag-iti mansyon niyo. Amom ka dino asino jay pinastrek ko? Mabisin amang ngano. Iso a pinastrek ko kat pinakan ko. Adda order ko ken kuana akarnit uksa. Kat iso tinyag na. Naawatam lalaki? Ha? Ita. Padasek man timang dosa itikas kan ka at traidor? Doro! Senyora! Yawat mo tilatigon! Ha! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.